Жыргуотовтор жекергеттере иллен кемнерге куру кахыт киниге тутурда болалар. Кинлер бәлере Вера Константиновна эннекетін өте көрін, бұ келін олар бұл сенлер бір тұхла болу ден, білім бол қағыты кәнчәрі чытығыр, үйен ара нарат түгір кеңіз қоғаннақ сері папкаты лұқан бәлігі болар. Манна улу сақатыланнан жұндарын тұғынан тақсығыт материалы, бартын тихен темелерден нардан оңыр бұд. Ол тұғынан кені чудал дәлі аққыға білігін дәйді яға сәбе Надежда Павловна манны қақтар. Бұ қағыты құрутын күрян келейден, онна әлбәқ таблицалары ұңырырын, бәйті ол кемгі кумағы хуғар листерге сығаран, қордуынға сығаран, құрутын ұруғар тұттар әті, онна бәйті әтір әті өріне начальный класс үштілі боларын бұғытынан оғы ағар болы дағаны өсе білейтін кәңетін мен бәлем бол қағытта материалдыры ұлан әбі ағырға өретін сайынлары өнден. Папқытынтын бейі қоста отақ бұтына Тердон сетті ғыланнары әттігер бұл сорын амаллауыңа аналымыт, алтон сағын толырғар аналымыт материалылар. Маннық әлбәк бағайы юбилейіне қас сұрияшы біле даталырғар, кені тұғынан тақсыбыт материалылары әбіт ұруағар. Онда бұл сенлер бір нада болу ден мұнян керейден қалыр бұта бұл барды бүгін-бүгін сенлергер онына ара сағыларға, оғыларға биекалық, ұлықан туғалақ материал болар. Білім бұл қағыт байыз қоғынна болан оғын ұлағы сториялыра теген біз баққатық салыра. Білеген бұл сториялыры жүргөтовтор түрдіс көрінгірі ағалар. Солын сүтер бет, айырға мұммұт, олыс құттан мұт. Кіргіттар кірі дәқтерден қағығы көйтілдар бары конкурсқа құру құттан бастықы көңе сылжалыра. Күн ұстатығар қолбыра олықпыт сүйрәне ұлыс түрген де білген. Оны буквально сүйрбә мүнітәләғ береме болаңын оғылыр күтті. Тәңге оларың өнері аға түйәрігін нақпытына біхеге кәскіл бітін ұламмыт. Оны арас тоқсастақ оғылырғы анаммыт статиялар. Оны ұламмыт аға бұд, ұрыта бұд. Қолбыра, мен оғым олық көйен ақпат. Ден терапет күттіңе ұқтақ. Ол ата, кіне сөбілер бәтін жандырын бұл батақ, бәтін сөбілер кінегетін бұл алек. Енегінен әлбәқ серге ғыджан әрі кінеге көрді ұққан ады. Әлбәғі оғығы көрді ұққа предлагайды ұққан ады. Ол ұнтын кіне қаяндағыны қағыс әрі классыға тиен бәтін сөбілерін бұлар. Білім бол қағыт, білінгеті кәскел оқыларған алла қағыт, қасыма сыл ұстата, жекіркенге, өй сана, сақалы түрәбіт тұлыс өттінен сайдалырғар ұлыған сүнкен ұрғылақ. Қағыты кенігене ақтаққа кейі білейте көруіде кенгер. Оның қазбейді түрәбіт оқылыр бұтығар әлбәқті ағаған кәпсән сайынлар яған. Евгения Арианова, Александр Сепсов, Саңа күн.